Sơn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi. Tơ anai kâo čang ih ƀuh ayŏng adơi ƀiă kơ tơlơi đaŏ. Yua dah kâo ƀu djơ̆ khua pơtô, kơnơ̆ng djơ̆ pơtô ayŏng amai adơi. Ƀiădah lu pô ayŏng adơi, sĭt sĭt ñu mưč mač kâo, ñu laĭ kâo thâo phi pho. Ƀing pơ Thái Lan anai ayŏng amai adơi, wơ̆t kơ phung Việt Nam samơ̆. Snăn kâo čang ih ƀuh ƀiă, tơdah ñu thâo phi pho anŭn, tơngan kâo anai sa drôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ. Anŭn kâo čang ih ƀuh ayŏng adơi anŭn ñu pia anŭn hră anai ñu hmâo dua drôm hră. Tơlơi mơguôp hơđăp hăng tơlơi mơguôp mrâo. Snăn tơlơi mơguôp hơđăp anŭn dŭm ta hră. Lĕ tơlơi mơguôp mrâo dŭm ta hră. Tui si kâo thâo anŭn tơlơi mơguôp hơđăp ñu hmâo 39 hră. Tơlơi mơguôp mrâo ñu hmâo 27 hră. Hlăm anŭn ƀing mơguôp nao rai ñu hmâo 66 hră. Ka či ôh. Laih anŭn msĕ si Yuan pia anŭn tác giả, pô čih hră. Dŭm čô čih hră. Tui si kâo thâo anŭn 40 čô pô čih hră. 40 čô anŭn tơ anŏ ñu dŏ. Sa bĭt rai mơ̆ mơ̆ ôm thêm thê. Anŭn tơdua, pĭ ta tlâo. Yuan pia anŭn thời gian ñu čih hlăm hră anai laih. Anŭn thời gian anŭn dŭm thŭn. Tui si kâo thâo anŭn 1400, amâodah 1500 thŭn. Yuan pia khoảng 1400 đến 1500 năm. Snăn kâo ƀuh tui hlơi kâo ƀuh. Laih anŭn tal dua anŭn, tal tlâo anŭn. Msĕ si tal sa anŭn, ñu hmâo dua mta hră. Laih anŭn tal dua anŭn, ñu hmâo 66 hră. Laih anŭn mơnuih čih, laih anŭn msĕ si thŭn ñu čih. 1400, amâodah 1500 thŭn. Snăn Yuan pia anŭn chương, anăk đe pia anŭn kơdrĕč. Ñu hmâo dŭm kơdrĕč. Ñu hmâo 1100, hlăm anŭn ñu hmâo 1180, Yuan pia anŭn 1189 chương. Pơ anŭn kơdrĕč pơ êlan. Ñu dŭm hmâo 31.173, ñu pia câu. Boh anŭn. Laih anŭn ñu pia anŭn chương laih, ñu pia anŭn kơdrĕč laih êlan. Laih boh lŏ, boh ñu. Ñu pia câu anŭn. Ñu hmâo dŭm hmâo 773.692 câu. Anŭn kơ ñu pia anŭn msĕ si anŭn đó là cơ bản nhất čang brơi, čih čang brơi anŭn. Phung djă bruă sang Aê Diê brơi thâo. Lơ trường hợp ñu pia anŭn phung tín đồ, phung ru đaŏ ñu ih ƀuh. Msĕ si ih ƀuh. Đơn giản đôč ñu ih ƀuh. Ví dụ sa drôm hră anai, ñu hmâo dŭm hră. Laih anŭn ñu dŭm ta hră. Laih anŭn tơlơi mơguôp hơđăp hăng tơlơi mơguôp mrâo. Sa tơlơi mơguôp hăng amâodah dua tơlơi mơguôp. Ñu hmâo dua tơlơi mơguôp. Tơlơi mơguôp hơđăp, mơguôp mrâo. Tơlơi mơguôp hơđăp ñu hmâo dŭm, ñu hmâo 39 hră. Tơlơi mơguôp mrâo ñu hmâo 27 hră, ƀing nao rai ñu hmâo 66 hră. Yuan pia 66 sách. Ñu pia anŭn tác giả là 40 tác giả, 40 čô čih. Thời gian 1400 đến 1500, khoảng 1400 đến 1500. Yuan pia chương, bao nhiêu chương? Anŭn drơi thâo laih, drơi thâo anŭn msĕ si ñu 1189 chương. Msĕ si câu anŭn bao nhiêu? 31.173 câu. Msĕ si từ lăng, Yuan pia từ bao nhiêu? 773.692 từ. Anŭn drơi thâo. Drơi thâo chính xác như vậy. Snăn kơ drơi čang ih lâo hĭn ih drơi čang ngă pô pơtô, khua pô pơtô. Brơi drơi thâo. Ih đăm dlăng ôh, bề ngoài msĕ si lu ayŏng adơi dlăng kâo anai ñu laĭ Ama Sơn thâo gì, biết cái gì đâu. Xin lỗi ayŏng adơi, có thể Ama Sơn thâo hĭn kơ ih. Pơlĕč pă. Kơ yua dah anŭn kâo theo dõi hlăm trang Facebook ih anŭn ih mơ̆ đăng tơlơi Ơi Adai blŭ. Lĕ ih tập trung về ñu về vật chất tui si Mathiơ kơdrêč 6 êlan dŭm, êlan 25, 31. Rŭng răng snăk, ƀơ̆ng dŏ, ƀơ̆ng dŏ huă, năng dŏ ñu pia ô čŭt. Rŭng dŏ anŭn, ƀu rŭng ôh tơlơi Ơi Adai blŭ. Ƀu rŭng ôh tơlơi anŭn huă. Snăn yơh ayŏng adơi drei anŭn kâo brơi anŭn êlâo kơ čang đĭ pơtô. Pô mkăn brơi ih pô hriăm êlâo. Ih phải hriăm. Msĕ si ñu čih hlăm Malaki. Hă, si ñu čih kơdrêč 2 êlan 10. Jih jang drei sa Aê Diê. Jih jang drei sa Ama. Djơ̆ laih. Hlăm Klei Mmuñ ñu laĭ, trong danh Chúa Giêsu ñu laĭ, chúng ta là anh em với nhau. Anŭn kâo êmuh ayŏng adơi mkăn hlăm Facebook kâo êmuh anŭn. Đó là về mặt thuộc linh hay là mặt thuộc thể? Về mặt thuộc linh thôi. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm Tây Nguyên anai hĭn, ñu chiếm bao nhiêu phần trăm? Chiếm 40% mơnuih Đêga drei đaŏ kơ Aê Diê. Ƀiădah ih ƀuh ti Tây Nguyên drei hrơi 21, mlan 3 thŭn 2023. Ti ƀuôn Êa Mtă, kơnuk kơna doanh nghiệp, ñu pia một doanh nghiệp, anŭn tŏ êa ƀa brŭ ƀa mngơi. Xin lỗi, êa ƀa brŭ ƀa hiă. Ƀiădah kơnuk kơna ñu pia anŭn ƀu dŏng ƀuôn sang, ñu dŏng kơ phung ñu pia anŭn mơ̆ tơ ñu. Snăn drei ƀuh anŭn tơnăn ñu mơ̆ 40% đaŏ Tin Lành. Ƀiădah tại sao ñu pia anŭn ƀu mgang arăng brơi ôh. Anŭn drei ƀuh. Msĕ si hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô, kơdrêč 12, êlan 19, 20, 21. Si ñu laĭ. Ñu laĭ sa asei mlei lu kơdriăk. Đăm laĭ ôh bơkŏ čang ôh ti kơngan, lĕ kơngan čang ôh ti jơ̆ng. Snăn ñu ayŏng adơi, ayŏng adơi. Drei jih sa asei mlei mơ̆ lu kơdriăk. Snăn ñu čih mơ̆ hlăm 1 Kôrintô, kơdrêč 12, êlan 26. Ñu laĭ, si laĭ, hiam ƀĭt ƀơ̆ng hiam, mơak ƀĭt mơak. Si ngă ih mơak mơ̆ hĕ. Ih ta thâo anai ăt lu mơ̆ arăng đaŏ. Mơai mơ̆. Ƀiădah si ngă tơlơi khăp ih. Tui si ñu čih hlăm Philip. Kơdrêč dŭm, kơdrêč 2, êlan 4. Ih lăng yơh, si ñu čih. Ñu laĭ kơ tơlơi ñu laĭ. Ñu khăp kơ ñu lu hĭn khăp kơ drei. Ñu pia anŭn tơlơi Yuăn ñu laĭ tơ̆n ñu čang duah mơnơ̆ng mơnuă kơ ñu. Hĭn kơ ñu quan tâm, ñu quan tâm kơ ñu lu hĭn kơ tơ̆n kơ ñu drei. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh anŭn, hlăm Philip anŭn kơdrêč 2 êlan 21 msĕ mơ̆n. Tương đương, tương tự. Laih ñu čih hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 10, êlan 24 msĕ mơ̆n. Ñu čih. Snăn ayŏng adơi đăm mĭn ôh, ñu laĭ tơlơi mơ̆n ñu laĭ trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em, không có đâu. Tơlơi mă thuộc linh đôč. Snăn yơh, hlăm Tơlơi Kbiă ñu čih kơdrêč 20 êlan 3. Snăn yơh, diih amâo yang mkăn ôh tơnap kâo. Có nghĩa là, ih ngă kơ Aê Diê amâo mâo yang mkăn ôh. Ih ngă kơ Đêga drei amâo mâo pô mkăn ôh, kơnơ̆ng Đêga drei pơm ñu lĕ. Amâo djŏ Yuăn ôh. Yang drei. Tui si ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp, kơdrêč 82 êlan 6. Tơlơi Aê Diê blŭ hlăm Yôhan kơdrêč 10, êlan 34. Ih lăng ih, ƀuh yơh. Kâo amâo djŏ pô pơtô, kâo amâo djŏ khua pô pơtô, ƀiădah kâo djŏ kâo ñu pia anŭn, Yuăn pia anŭn kiêu ngạo. Kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh. Hlăm hdruôm hră ñu čih snăn. Anŭn, snăn ayŏng adơi drei ƀuôn sang drei anŭn. Brơi ih anŭn tui si ñu čih hlăm 2 Kôrintô, kơdrêč 14, êlan 18 ñu laĭ. Si ñu laĭ, chúng ta, hlăm Y-Pôl ñu čih mơit kơ phung anŭn ñu laĭ, chúng ta không chú tâm những gì thấy được mà chúng ta chú tâm những gì không thấy được. Những gì thấy được chỉ là tạm thời mà những gì không thấy được đó là vĩnh cửu. Ayŏng amai adơi. Snăn ih lăng ngăn drăp ti lăn ala anai anŭn, ih mâo prăk mah anai lăng anŭn, ih coi thường arăng. Không có đâu. Có thể là ñu pia anŭn tui si kâo ƀuh hlăm Tơlơi Bi Mơhriêng. Kơdrêč dŭm, anŭn ñu kơdrêč 5 êlan 9 mơ̆ êlan 10. Ñu laĭ, kính sợ Giê-hô-va tức là khởi sự đầu khôn ngoan ñu laĭ. Kính sợ Giê-hô-va Đức Chúa Trời là tức là khởi đầu sự khôn ngoan. Hlăm Thi Thiên 111 câu 10 msĕ mơ̆n. Tơlơi huĭ pŭ kơ Aê Diê jing akŏ tơlơi thâo mĭn. Tui si ñu čih hlăm Tơlơi Bi Mơhriêng kơdrêč 1 êlan 5. Ñu laĭ wơ̆t pô thâo mĭn dưi dŏ hmư̆ msĕ mơ̆n hrăm čang thâo mĭn hĭn. Ih đừng mĭn ôh, ih laĭ có trình độ văn hóa là ai làm gì tôi, ai ăn tôi, ai hơn tôi, không có đâu. Quan trọng. Trong hlăm ñu pia anŭn Timôthê, 2 Timôthê kơdrêč 1 êlan 7. Bởi vì ñu čih laih tơ anŭn si ngă. Vì Đức Chúa Trời chẳng ban cho chúng ta tâm thần nhút nhát, bèn là tâm thần mạnh mẽ và dè dữ. Mạnh mẽ lên. Ih mạnh mẽ, ih phải nêu ra sự thật. Laĭ anŭn tơlơi sĭt nik đe pia. Sự thật, lẽ thật hay là sự thật. Snăn si ngă, ñu pia anŭn rơma tỉnh Tây Nguyên si ngă lŏn Yuăn hă, lŏn drei, lŏn drei. Yơh mơ̆. Lĕ anŭn si ngă, ayŏng adơi drei tơlơi tơrmi dih. Anai hĭn drei ƀuh kơ pul ñu pia anŭn tơlơi mơ̆ mrang jăk. Hlăm tơlơi ñu čih anŭn săn truh hai lăn, dơ̆ng pơ̆k sang čang ngă sang Đêga ala dăp ngư drei, kơ tơlơi ñu sang kơnuk kơna Đêga drei. Ih mơ̆ mpŭ ôh, ih ƀu hmư̆ ôh, ih mơ̆ tui ôh, ih mơ̆ hlue ôh. Ƀiădah ih hlue kơ pô mkăn. Snăn đó là một sai lầm. Chết người Yuăn laĭ. Snăn yơh mơ̆ adơi. Tơdah ih đaŏ, kâo mơ̆ laĭ ôh phung đu đaŏ. Kâo laĭ kơ adơi anŭn. Kâo laĭ kơ pô pơtô lŏ. Pô pơtô anai ñu, djơ̆ pô pơtô ôh, djơ̆ khua pô pơtô ôh. Có nghĩa là phung mă bruă sang Aê Diê anŭn, có nghĩa là pô pơtô anŭn, pô kiă kriê sang Aê Diê. Brơi ih thâo căn bản nhất Yuăn pia lĕ. Ih thâo hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ anai Yuăn pia anŭn. Kinh Thánh nó có hai phần, Cựu Ước và Tân Ước. Cựu Ước bao nhiêu sách, Tân Ước bao nhiêu sách, bao nhiêu từ, ñu pia chương, bao nhiêu từ và bao nhiêu câu. Ñu dŭm mơ̆, 1189 chương. Yơh mơ̆. 71.173 câu. 773.692 từ. Brơi ih laĭ. Ih duah. Tơdah ih čang ih bình luận kâo đuaĭ kâo trô brơi ih. Kâo mơ̆ djơ̆ pô pơtô, kơ djơ̆ khua pô pơtô. Ƀiădah kâo nhắc nhở brơi ayŏng adơi drei. Êlâo hĭn drei đĭ kăm pha. Êlâo hĭn drei jing sa pô pơtô sang Aê Diê. Êlâo hĭn ih cơ bản nhất ih brơi hrăm. Hlăm hdruôm hră tơlơi Aê Diê blŭ anai. Hlăm hdruôm hră Timôthê, kơdrêč 3, Timôthê 2, Timôthê kơdrêč 3 hlăm 16 ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuăn laĭ cả Kinh Thánh là bởi Đức Chúa Trời soi dẫn có ích sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị và dạy người trong sự công bình. Brơi thâo. Hlăm ñu laĭ, drei jing tơlơi mơngăt kơ lŏn ala. Yơh mơ̆, hlăm Khua Yang Yêsu ñu laĭ, hlăm čih hlăm Yôhan, kơdrêč 8 hlăm 12. Ta là sự sáng của thế gian, người nào theo ta chẳng đi trong tối tăm nhưng có ánh sáng của sự sống. Hlăm ñu laĭ, hlăm tơlơi ñu laĭ, kâo jing tơlơi mơngăt lŏn ala, hlơi pô tui hlue kâo amâo tơlơi mơngăt ôh, ƀiădah hmâo tơlơi mơngăt lŏn ala. Laih ñu čih mơ̆ng hdruôm hră Y-Luk kơdrêč 11, êlan 33, ñu laĭ mâo phiăn ôh tơlơi arăng čuh pơ kơđen klŭm hĕ. Ñu čih hlăm Mathiơ, kơdrêč 5, êlan 15 anai ñu. Ñu laĭ msĕ mơ̆n, tương tự. Snăn ih jing tơlơi mơngăt, êlâo ih jing tơlơi mơngăt, ih phải thâo. Thâo hdruôm hră Aê Diê blŭ anai. Mơ̆ng kơđôh anai, hdruôm kơđôh anai. Ñu mâo dŭm ta hră, ñu mâo dŭm hră. Dŭm ta, ñu pia Yuăn pia ñu mâo bao nhiêu phần. Cựu Ước, Tân Ước, tơlơi mơđăp, tơlơi mơmrâo, tơlơi mơđăp ñu dŭm, tơlơi mơmrâo mơ̆n dŭm. Laih anŭn, pô čih, laih anŭn thŭn ñu čih, laih anŭn kơdrêč ñu, êlan ñu, laih boh ñu. Yuăn laĭ chương. Câu, laih từ. Từ anŭn boh ñu. Chương bao nhiêu? Anai, 100. Tơmô anŭn. Snăn. 1189 chương. 31 nghìn, dŭm, 173 câu. Pơ từ ñu dơ̆ng. 773.692 từ. Anai, brơi thâo snăn. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu Aê Diê dŏ mĭt hlăm jih jang drei. Tơdah drei čang jing pô pơtô, pơtô hlăm ayŏng adơi hrơi năm, hrơi klâo, hrơi tơjuh.